Borok kaham ni kok borok kabangmani kaham khlaio. Tamokhe butuakhe khasiani bagui ma thaiyo. Subrayungni hamarise gwnang khlaio. Tei boro mungsa dukhu dalia. Chaya khaimale butuarokni thwngmungse. Tamokhe sian kwrwng bororokhe elemno twi tongthogo. Borok hamirokni sakao bwswkse kirima chingsa hamya phaino. Tamokhe borok kahamrokni muchungma nokhe bo rwnai. Nokbar kotor phaikhe borok hamyarok kwmawi thangbainai. Tamokhe borok soirokhe molbrumno tongphlainai. Buani bagui kwkhwi tei mokolni bagui khe hokurok wngtwi abo haino selerno samung tholnaibo haino wngjago. Subrayungno kirimale umor kolok wngruo. Tamokhe borok hamyarokhe jora sokpaya sini no gaijanai. Borok kahamrokni khatungmao khe tongthokmung tongo. Tamokhe borok hamyarokni mungsa khatungmung kwrwi. Subrayungni lama se borok soirokni kati rwnai nok kwrak. Tamokhe samung hamya khlainai rokkhe komornai. Borok soirok waisa bo norjaklak. Tamokhe borok hamyarokle haoma tonglak. Borok soirokhe elemni kok sao. Tamokhe kok hamya sanairokni bukhuk khe muthugui rwjaknai. Borok kahamrokni khuk bobo chaya siyo. Tamokhe borok hamyarokhe kok bejoamang sao.